Innde an nden ko Alhaji Mouhammad Saïdou Diallo, imaamu ratib mosquée Bambeto. Haray kutuba on hannde ko ari ko fii honɗun? Kutuba on hannde ko fii renɗingol julɓe ɓen, e ɓeydude fewtude Allah subhanahu wa taala e nduu lewru ndu wonɗen e muɗum ɗoo, sabbordu suumaye. Hannde ko tati sabbordu suumaye. Ko e nduu ɗoo hebletee fii lewru teddundu, kañum ko lewru suumaye. Haray ko yewtugol yimɓe ɓen, rerɗina ɓe e duumagol e ko ɓe wonnoo e muɗum, ɓay julɗo kon, daa'iman ko e ko moƴƴi kon o tigi wonata. Haray ko anndintingol yimɓe ɓen yo ɓe tigi ɓeydu fewtude Allah subhanahu wa taala e hoorugol e sabbordu suumaye. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko e nduu ɗoo ɓe ɓuraynoo hoorude. Ɓay no fottanaaka wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe hoori lewru fow woo ko suumaye. Amma lebbi hetti ɗin, ɓe hoora yoga e ñalaaɗe ɗen. Amma sabbordu suumaye ko e nduu ɗoo ɓe ɓurata hoorude. Ko ɗum ɗoo woni ko kutuba on yewti en fii mum. Haray dettaane en seeɗa kutuba on ko e honɗun toɓɓe ɓurɗe ɓurɗon nden yewtugol e mum? Kutuba on kono gelorɗon ni, wonnama ko anndingol e wonde sabbordu suumaye ko lewru heblordu fii habbagol suumaye. Gooto e sahaabaaɓe makko, no maake Seydina Usaamata bun Zayd, o lanndino Nulaaɗo on ko fii honɗun ko ɓe hoorata e nduu ɗoo kon no ɓuri ko ɓe hoorata e lebbi hedditiiɗi ɗin si wonaa suumaye. Ɓe maaki sabbordu suumaye ko lewru ndu yimɓe ɓe wedditii fii muɗum, fii honɗun ndu ɓisi hakkunde lebbi ɗiɗi mawnuɗi, kañum ko raajibi e suumaye. Sabbordu suumaye ko kumba ɗon ari. Jooni ɗo ngeli kala ko Nelaaɗo on waɗi, maa ɓe yamiri yo waɗe, haray julɓe ɓen no weltori, no hittini, no teddini, ɓe waɗay kala ko Nulaaɗo yamiri yo ɓe waɗ. Donc ɗum waɗi haray sabbordu suumaye, hoorugol e mayru hino moƴƴi moƴƴa. Ɗuɗɗingol kañum kadi ittugol sadaka e mayru hino moƴƴi. Duuma kadi e jantagol innde Allah, ko lewru ndu no ooti no heyɗintina janndeeji muɗum e muɗum. Ko ɗum woni sabbordu suumaye hindu mari ɓure mawɗe. Haray si goɗɗo o waɗii ɗen golle mawnuɗe ɗon fow, ko honɗun e récompense haray o habbototoo? Allah no fodani mo baraaji mawɗi e okkugol mo yarluyee makko e warjagol mo baraaji mawɗi. Awe kala waɗɗo ko moƴƴi, Allah kanko o beteejo. Si tawii o waɗirii fii Allah e ɗaɓɓugol welayee Allah, Allah okkay mo welayee muɗum, o warjoo mo, o naada mo Jannatul Firdaws. Ɓe wi'i on neɗɗo taweteeɗo himo duumi e hoorugol, himo duumi e janngugol Qur'aan, e ittugol sadaka, ittana julɓe ɓen annde Allah no mari ga aljannaaji ton kuɓeeje, maanaa caamburji, nder majji on no wayi wa kene majji. Kene majji no a nder, maana zalika wonɗo ɓaawo no sutii ko woni nder, wonɗo nder sutii ko woni ka yaasi. Hakkee ko ɗi jalbi. Donc ko ɗum ɗon Allah yoɓirta kala ɗuɗɗinɗo hoorugol e nduu lewru sabbordu suumaye ɗoo, o ɗuɗɗini jantagol innde Allah mayru. Haray waɗugol moƴƴere e mayru, hino hitti, hino mawni, sabu ko Allah subhanahu wa ta'ala mawnini ɗum, ko Nulaaɗo on teddini ɗum. Haray lewru suumaye ndun kadi ɓadike, ko hewti. Haray ko honɗun marɗon ko yewton lecteurɓe e ndaarooɓe Kine Matin ɓen fii faade ɗun? Ko aaden anndintinta ko ko ɓe geli, wanaa anndingol ɓe ɗoo ko ɓe gelaaki. Sabbordu suumaye wonande julɗo. Si sabbordu suumaye wonande julɗo, sabbordu suumaye hewti, haray ooti no fewtude hebulagol habbagol lewru hormanteeru ndun. No jeyaa non e ko tawata hebulagol habbo suumaye, ɗuɗɗingol hoorugol gatte e nduu ɗoo, ɗuɗɗingol ittugol sadaka e nduu, duumoo kadi e jantagol innde Allah, duumoo kadi e janngugol Qur'aana. Ɗun ɗon haray ko hollugol wondema no woni pere e habbagol lewru hormanteeru. Suumaye arii tawi mo, wonaa wi'ugol miɗo maapii ko honno kadi mi feƴƴinirta suumaye on. Haray wonande julɗo annduɗo ko Allah marani julɗo hooruɗo e suumaye, haray kanko mo hittini, mo teddini, bal woni sabbordu suumaye no neeɓani mo hakkee ko faalaa yo suumaye hewtu. Wonaa ko aamo en yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maɓɓe, ɓe anndaa ko honɗun woni e lewru suumaye, wi'ay ɓe wondema sabbordu suumaye ko lewru yaawndu teppun, sabbordu suumaye, yaadu mayru ko wano yaadu lebbi hedditiiɗi non. Ko honɗun waɗi ɓe wi'irta wondema ko yaawndu teppun? Ko safe ɓe faalaaka hewtude suumaye hewtuɓe. Ko ɗun waɗi si ɓe wi'ude ndu, so wanaa ɗun, ooti o wi'ay non burin sabbordu suumaye no neeɓi teppe, a si tawii no ko wi'ugol ɗun. Kono sabbordu suumaye, yaadu mayru no wayi wa yaadu hedditiiɗi ɗin. Ko imma 29 maa 30. Ɓurat, ɓankataa ɗun ɗon, jeetataa 28. Donc haray wonande julɗo, haray mo weltii, mo hebulaade rewtagol e ɗi o rewata e muɗum ka suumayee. Nde suumayee no arata, o waɗi sport on, o ɗartike moƴƴa, o yaali goɗɗo nde no yaha piyugol ballon. Ɗo o fottite ka compétition. Haray o waɗi sport, o ɗartike taw haa so ɓe waɗa coup d'envoi on. Donc, awa ɗo kadi sabu suumayee ko hebulagol abbo suumayee, rewto e ko ooti rewata e muɗum ko si suumayee hewti. Ko ɗum sabu suumayee, ko ɗum lewru hebulordu. Ko lewru hebulordu. Jooni non haray julɓe ɓen, ko ɓe wakkilo ɓe hebuloo, ɓe habboo. No wi'irɗen ni ka hutuba, si hiɗa heɓude koɗo tedduɗo, ko a neɗɗo tedduɗo, a habboto ma habbande moƴƴere. Woncita nokkuure ma si tawi no woodunoo ka tuuni, weƴƴita ndaɗɗude, ɗaatude, uurɗe, si tawi hari alaa, ɗaɓɓa adda, hebuloɗaa kadi ko kala ko koɗo tedduɗo teddinirta, haray an a tedduɗo on, hiɗa habbi ma, hiɗa habboray mo ɗum. Awa ɗo kadi lewru suumayee ko lewru teddundu, julɗo kadi ko tedduɗum. Haray ɗo o etoto, o hebuloo fii habbagol suumayee, o toro Alla yo Alla tawnu mo suumayee, haray mo selli, hara o hooray suumayee, o hoorida e hoorooɓe ɓen, o ɗaɓɓa ɗum wela e Alla. Sabu suumayee ko lewru jokkere enɗan, ko lewru Qur'aan, ko lewru dewe. Donc, ko dabbunde, suumayee ko dabbunde julɗo. Nde julɗo on no heɓa moƴƴereeji heewɗi ɗi o heɓataa e lebbi hedditiiɗi. Haray ko yamirten julɓe ɓen ko ɓe hebulo, ɓe habboo lewru suumayee. Hebulanagol non, wakkiloo e sabbol suumayee, heɓa ñalaaɗe ɗe hoori. Yiltoo kadi rewtoo Qur'aana mum, yiltoo kadi jantoo innde Alla ko juuti, ɓeyda moƴƴaade e kawte muɗum e enɗan muɗum moƴƴo e kala julɗo tentinii musidɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗon wiyeten julɓe ɓen, yo ɓe hebulo ɓe habboo suumayee. Suumayee ko lewru teddundu, ko heɓotoo e mayru kon heɓotaako so wonaa e suumayee. Albarka. Barka mooɗon.